fie mai le au fai pese ale au talavou mo ke riso fai ngoinga King of Kings ia po o le tupu o tupu ia titida ale au talavou mo ke riso o whaapeona a vea ai ale sunga fo ia manasa alo lii ia ma director le au talavou mo ke riso i Samoa ia na la totu fatsia i fo ia le CD I think le CD e su le tali I think it's mo o malunga le YouTube le lato CD le Freedom Band le ngole lato CD ia mfaiona e alu i fo ilunga ia mo i fo download for free and I had to make download ia te fa no longa fo nga fo i tulanga e kalesia malato vaenga fia fai I lato skip ma tulanga lavo siva faitanga vaenga na mo lato fi lo Freedom Band ia pa fa te fia lo le ale CD o ile pesele na fatalo fatu le pa ia mana maru sta to no ele swafa manu malo Yesu ke riso ele nei fu vanga na fiafi fia lava se tafo la langiolo e mafuta mai ai ki ora ki olana malo lava so fu ya te auto ia malo fo ia le fo lau malo fo ia te auto le no talo ia fa fita ia le tua i me malavo tai mai lo to so fu ia molo une yola vai ele nei fo i vai ngona fiafi so ino tato
Ina ngalo. Si toi fai atu kako mai. Ia. Wakaunga koe. Amen. Hallelujah. Pea au seki a. Koe upgrade mea kako a. O le melengi kako pinge o fai male ola me kako pinge o a. So via le tua. So la toi so ino tato proklame ne fia lava se mero e mafuta mai faatalo fatu ya te autou I so o se vai pano le nei o langa o loto le nei la langi loto mafuta mai faatalo fatu so fuma malo iso ke so au na le tu mo lanto fa tu ale ngata ilea o tina mata mama tua ya male lo statu zu hei tu plan talvo malo fia lava le mafuta mai ai malo so ifo ya te autou ma autou yo wa fia lo te minel tato la pepa nei ya fai fo na fa to e a fia pe pa nei o Kevin Rui va nei e ma tato ha o ngatu spa ia nei e fiafi o te lo tato talo mo le tu mato ta mavi ia la o fio mato to e o lia ma nei fiafi I lo wa lo fam lo wanga le mo lo fa maoni la ngone o mato tangata le fia ma ori ta mato sauni e fa longo I lo upu feta lai o ya o wa I oi se e tala ino mato mata fa le ngata talo I la o fio si e fio I follow nganga se I tala mato la fa nau mato loto io mato I loa fa alinga tama ai mise le loto o lo vala awina io mato tangata ma fa I loa I lo fa nau au fio pa ia ile nei fia o tau mawhai e tala tama ono le suafo o Yesu ke riso wole mavala au tuai nei amen Hallelujah amen ile aso tofi lena te nei na fa ngata meditato mata upu lea lena mata ile tato amata upu lea safa apeo le authority of a believer po o le pule ale tangata talitonu ai na o fai aila io se pena o tam fai faule fa vai sa o fau le fa vai ai o mai la fia file nei o toi mana o toi po le si le fa vai amen hallelujah ka koe o koe po le si ka ko fa vai ko so lo o manga fau fu le fa vai o koe manga o koe po le si le fa vai fa mau tu le pe ai se ana na mafu ai ona toi yele mele ta o le authority ona ta o le upo authority e fai la vasina te le o le upo le authority ai pe ai se a fo le me wala I ona tau fao le pule pule a fo le me ka ko kala ngua ngi ka upo le pule no tala no ala le vai aso le o le taimi la vai feta lai e le atua wa avea fo ila na upu matu la fono ya te ia le ngata le tu la fono I le tangata o le tu la fono fo ya te ia o le mea na ina ua feta lai le atua ia pule le tangata o lona wina wa tu o le atua le pule I le tangata ai ila le si tu o le mata upu e a ona tato wo mo e vange mai le tu le na o le tu le no o fa pe o le a o le tala no ia I peitai o le au koe aru ke isi lava I le tu le ai kako kere I oilunga ona e a ona au mai le tu le ni o tato malama foi pe ai se ale mea na la ina mana o le ti apolo I le pule amen okay ai pe ai se a foi le mea wala ina lili vawar ki apolo ye le pule amen I to tonu ole tatu o mua ile e au mai mua le la foi ona yai nisi o foi upu el tu spa ia tele ona e tau ai pe e fa apasi e lau fai kau pe ke au ngaka ke alu su ai pe maneira tato wo mo tali na fesilia ai le I alu roar tato pu kala pe no fa to le fa vai lava ai mana o mia la no to e faule le fa vai fa mautu amen o te loa ele I sa o fa pe o le ale totani no o tala no mo le mata upu le o le ala o te halu to e fa mata ali mai le mata upu le ina I alu tato prokalami o la o e malama ele fe tala nga Yesu le fai I foi mai mana tua o tole no tala no mata upu fo ile le fa pe o umo na batu na tule Yesu le to sfulu ma le lua e fa malo lo mai ai te o ele lava tango lo Yesu to e tuli to afitu se fulu o le to fitu se fulu la nga le na to yo le ala o to e fo I ma to fitu nga fulu na ma la to li poti ya Yesu ya be o mai fa matala ma ya Yesu me na tupu ina o fa longo te moni ati la to si tatu fai tau lai ile va enga le ma tatu mau ai sina ata le me lo te fieta no la fiafi nei foi mai o to e fo I mai le to fitu nga fulu
male oli oli, ua whaapea mai, lea li ie, ua usi ta i mai te moni a te i mātou, ona o lou suafa. O le tala lea le toa fitu se fulu, ua whai a Yesu, mana tuale na tuli Yesu e wha malolo mai ma tuli te moni. O lo le toa fitu se fulu lea, kuri ke mongi o mai lo whai a Yesu, woi, ua wha alono ia i ke mongi a mātou, ua usi ka kai mai a mākou i lou suafa. Wha longo le tala Yesu i, wha mai, ua whetalai atu ia i ate i lātou, na owi loa satani ua pa u mai le langi pei o le wila. Amen. Whamere tawhetalai ngā Yesu, na owi loa satani ua pa u mai le langi e pei o le wila. O ana whena pa u mai ei satani. Amen. O ana whena pa u mai satani e peo na tā ua tus pa ia wale whai mai le tala Yesu na owi loa satani ua pa u mai i le langi e pei o le wila. Amen. O tātou i loa fōi i to tonu o le tusia Isaia. Amen. Isaia o lona mata upas fulma le wha. Whamai le whai upas fulma le wha. Na fulma lua wha solo i lara whai mai. Le tala noa i le ti apolo whai mai. Oi, ua wha apea ona pa u mai le langi o oe le ua pupula, le ata lii o le tae au. Ua taia oe i lalo i le ele, o oe sa whaato i lalo ina nu ese. O le tala no i le ti apolo. Ai whai mai, ua whaapea ona pa u mai le langi o oe le ua pupula. Le ata lii o le tae au. Ua taia oe i lalo i le ele, o oe sa whaato i lalo ina nu ese. O oe foi, sa e whaapea i fo i lou loto. O te alua e i le langi, o te si i tia i lungalo unofo a lii ia sili i whetua ale atua. O te nofo fo i le maunga o le whaapotopotonga i le itu i mātu. O te alua e i lunga o mea maua lulunga, i lunga e o au, ma te tutusa ma le sili ese. A ua aveina ifo oi i se oli i le itu o le lua. O le tala no i le ti apolo. Fai mai ua tongi, fai mai na tongi mai le langi. Na paure, o lala ua paure ti apolo. Ai se ana mafu ina paure ti apolo. O la ta ua mea i le mafu anga na pau ai. Amen. Ai o ana whea na tupu ai. O le a fo i le mea na tupu ai. Po le a fo i le lona mafu anga. Na uta ua mai na lona mafu anga. Na e whaamatala manino mai nawa i nale mafu anga. Fo mai, o e fo i sa e whaapea i fo i lo loto ti apolo lea. O te alua e i le langi, o te si i tia i lungalo unofo a lii, ia sili i whetua lea tua. O te nofo fo i maunga, o le whaapotopotonga i le tu i mātu. I le su enga wha scientisi, ato ua auto su e, wha mai le su enga wha scientisi, i le tu i mātu o le afo ingo le mea, o le galaxy, le afo i tu mātu o me le ife kuma, i lunga le vani monimo. Wha mai o le tu i mātu, e ei le pu o lo iai, e le eima se fe ku, le eima ngi mei le tu i mātu. Wha mai o le ikule ngā, e le eima ngi fe ku o iai, o le ke le, o le space la iai, po o se vate le o lo iai le tu i mātu. I le north, o la lava la e tu fesili i scientisi, po o le ala ngā pu ke re ngai e ngā, tali tonu na uso e su o le tu spa ia, o le ta ua le tu spa ia, ina ua femeliti apolo e si i tia lona no fua li i le tu i mātu. E ile tali tonungo tangata su e su o le tu spa ia, o le tu i mātu o lo i ele no fua li i o le atua. Ia po o le tu le na o lo o, po le tu na o le langi. Ia waila poko lalo langi. Ia e kakere ropo fea, o le tu i mātu la. E tali tonu le su enga wha scientisi, fa me ele pu ke le anga i le vani monimo fo i lele. Ia, e le mawhaina fua sia le afo. Ia i le tu le na, e tali tonu la lau su e fo i o tu spa ia ina o tiro la tau i whapea o le tu le na. O lo ili no fuali o le atua. Fua na mana o le ti apolo e avelo no fuali i le tu i mātu. Ina ia, fua mai, o te alua e ilunga
o mea maua lulunga I lunga e o ao, ma te tutusa ma le siri ese. Notice, for mani ti Apollo e alua e la te tutusa. E le I fai mai e alua e sili. Ona I loa le ti Apollo, e le mawhai ona sili I le atua, e le aese se mwhainga sili I le atua. E fwe mai, e alua e ni mawhai na tutusa ma le siri ese. E le mawhai fwe o ngala kukusa ma le siri ese. Amen. Fai mai la ia. A ua ave ina ifo oe I se oli I tu o le lua. O le fesili e tele o lo whapeo o na tau mawhai pe o e tali. Po o whea na tupu ai le mele, a o ana whea fo ina tupu ai. Ia, o le ale te lese, wa umana utala no e mataha upu lea a uto e pā ia pia a. I to tonu o le tusi ake nese, o lona mataha upu mua. I le suenga ia to o telo nisi, o te tali tonu fo ila o le suenga lea nisi o le au pupoto o le tusi pa ia. Ona ina ua pa ule ti Apollo, ina ua mai a tamu ma eva. O la ua yeri ki Apollo le lau langi. Le kako fai kau kalo mamlama, e laku eva o la ua yeri ngaka I lungo le. I lungo le la au, la ua yeri ngaka I oringa fa o soso ya eva, ai le la au. Right? O la lava la ua yeri ti Apollo, ale la tato o e fai tau, fo ilele nisi o vaenga. E pei o te tau mawhai e sui atu se fa avai o le afiafile nei, e mafu ai ona iai le la mata upu le tfita no ai tatu tele yo mo mua inga ka ko mo mua I ko kusi le Ezekiel. Amen. Ezekiel o lona mata upu e lua valu. La tatu fai tau mai le tala le. Ina I o tatu I loa po ai le tano ai le tusi le a fai mai. Le tali I o le tangata ye e sauni atu se pese e awalo fai I le tupu o turo. Ma fai atu ia te ia. O lo o whaapea o na whetalai mai o le lii o Yehova. Fai mai. O oe nā, ua e wha mau whailonga ina le ato atoa. Ua tumu oe I le poto, ua ato atoa fo I lo matango fie. O I o le tala no ia satani, o le tala no ti Apollo. Fai mai la ia. Sa I e tena oe, I le whaato anga le atua, na lilo ia oe I maataua o le salikea, ma le tō pasi, ma le ieloma, ma le tā sesa, ma le soama, ma le ia sepi, ma le sāwhaira, ma le nofeka, ma le pereketa a toa ma auro. Na whai au topa o au fangu, na saunia ia I le aso na whai ai oe. O oe o le ke rupi ua whaau uina, o le wha malu, na outu uina oe, sa I lunga o le maunga pa ia o le atua, sa e whe aluai I le vā o maa o le afi. Na ato atoa o na le lei o sauninga talu le aso na whai ai oe, ua o I le aso na ilo ai lau a mi o le anga. O lou whaata uina o oa ina tele, ua whaatumuina ai oe I le saua ma ua e anga sala o le mea lea o te whaaleanga ina ai oe ia tea ese I le maunga o le atua. O te wha umatia oe le ke rupi wha malu nai le vā o maa o le afi. Na wha maulunga ina lou loto I lou matango fie ua e wha mau lou poto mo lou matango fie o te lafoina oe I lalo I le ele, o te tuuina atu oe I lumo tupu ina ia la tauva ava ai I ate oe. O aua mi o leanga ina tele mare pepelo I lo whaatawina o mea, ua e whaaleanga ina au mea pa ia, o le mea lea o te whaatupu ina ai se hafi ai to tonu I ate oe, e wha umatia ai oe, o te avea oe ma lefu I le fonga ele I luma o I la tou ato o e va ai I ate oe, o nuu uma e loa oe, e fe me ai la tou uma ono o oe, e avea foi oe ma mea e ala ai le matau I le toe I le toi ai lava oe whaavavau, I le toi ai lava oe whaavavau. O le foi upu le tau le, nala no fai tau atoanga, ina ia eiloa, o lai tala no ia satani. A o le foi upu le te mana te tilo ye, foi upu sfurma tolu, foi mai. Sa I e tena oe I le whaato anga le atua, o le tala noa na ta ua e tena. A o lai tala noa I le e tena o lai, I le teimi o lai ato atoa ma le leia, ia I foi. Ia satani, ia po lai le lei Lucifelo.
Ai fai tau I fo mai sai e tena oi o lai tana no ti apo la fo mai sai e tena. Amen. Ai ina o fai tau mai o lai le io o le teimi le hanga ai kuso o lai sai e tena. Tu sa sai ai le o a funu umalon ta ua e tena fa solo mai lo I teimi I keimi o lai le lei fo mai sa faio oi lea. Fo mai sa lilo oi I maa ta ua uma. O le sali kea au teimi na lai e tena sa au le leili ki apolo. A lai oi e tena. Le teimi lele I pa o le fesili. O fere e ke ngane o so de karango ai ki kusipaya. Amen. O le telo fesili o lo tau mawhai e tali. O le tātou te o e vali le mafua anga e kongeki mai le pule al tangata. Al tangata tonu. O le te le o le mafua anga o le mata upu le tātou tano ai. So, o le tātou nunga wha tangata su o le tuspaya. O le ti apolo. O le tala noa I le lalo langi na iai mua mua. Tātou ola le tusia. Al kenese. I kenese mua mua. O le tātou nunga le al toa telo la su tuspaya. Ma o te tali tonu ai fo ia. Pule o pe tali tonu ai au tali tonu ia uia. Fai mai le su e ngā ale au su al tuspaya. Fai mai. Na fai le atua le langi ma le lalo langi le amatanga I le foi upu mua mua o le upu faia le tano mai I le tuspa ia le upu faia o lai fali liu mai le upu o le o lai tala lai fali liu mai le upu na fai mai le ai o se mea fa tita ingo o le maa le iai se maa ai na tango le atua fai le maa. Amen. Le pe o le piliki. O le piliki, kusa sa iai piliki, o tu solana iai le mole a fo ino le mea. O le si mal palpala, kango le tangata fai le piliki. Ai o le whainga le na fai le atua laulangi le ai, tu se le iai ma se mea, ai tango le atua fai. So created out of nothing. Tu se le iai ma se mea sa iai, ai tango le atua fai. So tau mo mele wing o le winga na le upu faia na ta no mai na ta ua mai na le fa liu mai na o le upu langi le ta no mai I o le ta no numero tele o langi le ta ua tono isi fa liu winga tu spaia o le upu amatanga le ta no mai o le amatanga o taimi. Amen. Tu se amakanga o kaimi ana fai o le winga na le upu na amatanga at the beginning of time. So o le fai upu lona lua tuspaia. O I le alai ona fete e na ile to o tele la usu o tuspaia. Ona fai mai le tal tonunga o nisi. E tasi lava fai upu le lua ai tal tonu nisi o la usu o tuspaia. E le o make sense le fai upu mua ma le lua. Ona fai upu mua fai mai na fai e le atua le lalolangi mai le ai o se mea. Sauru fai upu lona lufu me o amatanga o taimi. Right? Ai sauru fai upu lona lua fai mai, sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao sa au fitia fo I le moana I le po uli na fe ngao yo ya I fo I le anganga o le atua I le fongatai. E tali tonu la le au su o le tuspa ia, o le sau le atua I le amatanga fo mai, sa so ona nunumi le lalolangi, o lai iai le lalolangi, o lai iai le lalolangi, o lai iai, o lai manumi. Lona winga, ile su enga la ila tau o poto tuspa ia, ele o make sense le foi upu mua ma le foi upu e lua. O le foi upu mua perfection, a destruction le foi upu lona lua, tu so matua ima le per foi upu lona lua. Tu so foi upu mua, na fai a mai ele atua le langi ma le lalo langi, ile amatanga, tu se ele eise mea, ai tango le atua fai le langi ma le lalo langi ile amatanga. Sauro le foi upu lona lua, o laua ma lepe le langi ma le lalo langi. Na ufai mai fai upulona lua, sa so ona nunumi le lalo langi ma ua ngao sa au fitia fo I le moana I le po uli na fe ngao yo ya I fo I le anganga o le atua I le fongatai. Lona winga, il telo su enga, o lasa ia I le lalo langi, ai ua ngumi. Ona, ia I le tatonunga nisi, e ia I le lalo langi na I tua ato a tamu ma eva. O te tonu la ule ila fo ile te tonu ngana ye pula o pekere ka ko ngoi o te tonu la ye ona yai mau e lango ai tato wola tu sia Jeremia o Jeremia lo na mata upu e fa o te mana o ye te o ye au ye pe mata upu ke nese so te tiro fa upu e lua
Foi mai, sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao, sa au fitia fo ile moana ile pouliuli, na fengao yo ya ifo ile anganga o le atua ile fongatai me mua, o lai ye ile lalolangi ai manumi, lona lua, fo mai o lai fo wa fitia le moana ile pouliuli, a pola wa pongi sa, a o lai fo ile anganga o le atua, te mana e te o ye yata na a ilo ma fo fau, I think le fa peritania. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. So, ile tusia a Jeremia. Amen. O Jeremia, o lona mata upuefa, o ile na toi va aya ile profeta, pena va aya ile ata le na tupua. Ile foi upu le lua. It foi upu lua tolu. Ole, o lona whamtalanga whapupu nei, ile toa sa o le atua. Ile val foi upu mua ma le lua, o lona whamtalaina le la whamtalaina atunga. E ile tatonunga lau su o inana pa uweli ti apolo. Ona le sai e tena. Le na tala noa, ele tato tusi se kielu le na, le tala noa. O le e tena na, o le e tena na iai aile iai atamu ma eva. Po le pre-Adamic, o inala, la e tali tonu la ususue, ma o tali tonu i foi. So, i to tonu la e peo ina le foi upu le whamatala mai ai le a foi. Ia le atalava le te maua le kenese. Le ta upu lua tonu foi mai, o tala Jeremia foi mai, no over ai atu i le nuu, whaauta foi ua tu ufua ma le ngao. Amen. No over ai atu i le langi, ua le ai fo i se malama. The same. O le ata lava e tasi le neva ai ena mata upu mua. O kenese. O le ata fo ina le tutonu i. Fo mai a, no over ai atu i le nuu, whaauta ua tu ufua ma le ngao, no over ai atu i le langi, ua le ai fo i se malama. Le na foi mai luma fo mai sa so ona nunumi ma ua ngao le lalo langi, fo mai ua pongi sa fo. Le fo ite va aia tu i, le fo ita ua i le va aia perfeta na va aia ene ermia i le anganga, fo mai no ova aia tu i le nuu auta ua tu ufua, male ngao, no ova aia tu i le langi ua le ai fo i se malama. Fo mai la i fo upe lua fa, no ova aia tu i le atu maunga fa auta fo i ua luluina. Ua faa nga teteina fo i o maunga uma, no ova aia tu fo i fa auta fo i, e le ai se tangata, ua lele e se fo i manu felelei uma. No ova ai atu fo i whauta fo i, o le whanua sa lafu le mu, ua avea ma vao lafu a. O na a ai uma fo i ua furisia i luma o Jehova, malona toa sa tele. O le toa sa la o le atua, na furisia i e le atua ma whaaleanga i nai, le lalo langi tuai. Amen. Le pre-Adamic lau tanoi. Le na tala noa fo mai sai e tena oe. Le tanoi ti Apollo. O fele e tena le na. Amen. O na fo mai nisi ia o le e tena fo le atamu eva. Ia e tango fo le a mai la le tala na tu ina. O lo no wingo la sa le leile ti Apollo le taimi le na. Wa la tala noa mai sai e tena sa faya o i maa tahua. O la tala noa le taimi o la le leile ti Apollo. A lo tatu ilo uma i o e tena. Ele i le leile ki Apollo. O la wa ki Apollo. O lona winga, sa yeile e tena i tu atu. Lai ta ua el tu spaia. Foi mai la ia. Foi mai o le toa sa o le atua. Foi mai na ova e tu foi whauta foi. O le whanua sa lafu le mu. Ua avea ma vao lafu a. O ona ai uma foi ua fulisia i lumo Jehova ma lona toa sa tele. Awa ua whaapea ona whetalai mai o Jehova. E whaatafuna ina le nuu uma. A o te le matua wha umatia. Whaalongo, whamele tala le atua, awa ua whaapeo na whetalai mai o Jehova, e whaatafuna ina le nuu uma a o te le matua wha umatia. Whamai le atua, o te tango e whaatafuna ina le lalolangi, le nuu, ai o te le matua wha umatia. Luna wing, I am not done with it. E toi sau le atua, e toi whaali, o inala, o le toi saungala o le atua, e toi whaatau nuu lana opule na. E whaatafuna ina le nuu a o te le matua wha umatia. Lona winga e le i whaia e le atua le i ungo le lalolangi. Sau lola i o le atua toi whau le lalolangi. Toi whaatau nuu le up, le la foi. Toi whaila e le atua le lalolangi.
tu ulo ye a tamu ma eva ala ta to wola na avatu ia ile ata na tu le kinese mo to if your mam lama tele mta upule I think Origin of Demons le na tala no ai nei lunga tato page alu to mata ai na wo tangwa ili a ko yan mta upule ba le na to pa ia I think wo mo no tala no ai ai onol fingol fa violet tato tala no ai ito tonu I ona sauno la yo le afo o ti Apollo e faila ele atua a tamu ma eva o la wa ti Apollo la lang ana tato fa Yesu no va yo tongifo Amen. E fufu marikala Isaia na tongi mai. Ile lalo langi le nei. Mea lalo nai ala ino mai tamu ma eva lalo langi o lawa yeri ki Apollo. Lawa yeri ki Apollo. O le ti Apollo la. O ia sa pule. O ia fo I sa pei o le tangata na yei le pule. Mua. Ai se ale mafu anga wala. I ono ufai atu o le ti Apollo sa yei la na pule. Tato wole tu se Isaia. Ne Isaia ale Amen. O Isaia lona mata upu e. As fulmarfa. Ai mafua ona fai atu o le ti Apollo sa pule foi mai. Oi ua whaapea ona whaapa mai le langi. Ona pa mai le langi o oe le pupura le atali o le tae au. Ua taia oe I lalo I le ele. O oe sa whaato I lalo ina nu ese. O oe fo I sa e whaapea I fo I lo loto. O te alua I le langi. O te si I tia I lunga lo unofo a lii. A faina fai mai ti Apollo o te si itia lo unofo a lii. E nga o le kupu a hilo na nofo a lii. O lona winga, o le ti Apollo, sa avea foi o ia mapule, sa yeila na pule. O le mea na reina foi mai e ave lona nofo a lii. Wai le kei foi mai e ave lona nofo a lii, pea fai ele o eisa na pule. O la foi e fai mai, e na te ave lunga atu o ao, o lona winga, sa ilalo o ao. Amen. O la fu itala no uma e fai tala fu mai. Fu mai o te o fo isa e fa pei fo lo loto. O te alua e ile langi, no wina sai lalo langi. O te si itia I lunga lo no fo ali ia sili I fetu o le atua no winga sai lalo lo no fo ali I fetu o le atua. O te nofo fo I maunga o le fa potopotonga ile I tu I matu. Mai, o te alua e I lunga o mea mau lulunga I lunga ha e o au. No winga sai lalo o ao, mate tutusa male sili ese. Right? O le ti Apollo la. O le ele te tonungo le au su o tuspa ia. Ina ua ua tusi ese kielu sai e tena oi. O lona winga, sai aile e tena I tu atu. O a tamu ma eva. O le toe whainga lai le atua o le lalolangi. E toe whai e le atua le lalolangi. O laua tongi mai le ti Apollo I le toa sa o le atua le na tātou whai tau le tusi Jeremia. E I fo le tono le mori maua Iopu fo maritala a Iopu. Maritala a Iopu o oio le atua na e ngausia poutu o le lalolangi masui lona tūlanga. Fo mele tala a Iopu na tango le atua ngau pou o le lalolangi a e sui le me kua le lalolangi. O tato ilo umalava ele o yai masi tala angol lolangi na tupu se me fa pe na te mo tato fiole tala angol lolangi maya atamu tono tuspa ia ele yai se te mina tango ile atua sui lo na tulanga ele so enga fa scientist a sui lo tulanga lolangi e mule la lolangi ai a sui le si tu e malole la lolangi right for mai la yo tala le atua ya yopu for mai ofenga ia ke mi o fa va lolangi ofenga e yai a o malole la lolangi o lana ele te min fa mai le tua ia fo ia fo ia yo pusa ele ke mi nga malo la langi le ele su enga fa scientist fa mai le ice age le te mi le la to su enga e pe fo linga o la prove le au science e sa o tu spaia o la fi now le au la su tu spaia iskanga ka lo mam la mai si va engone. Anyways, so e pe o la fi ngau foi lele. Ai va ai ia. O la lava fit ia va nga uma la so e tato tele o proving ala e sa o le science. O la prove le science e sa o le tu spaia. E tato tele o tamo fai e prove le la fo le tu spaia e la fo le science e sa. No, o la prove mai le science e sa o me la ta o tu spaia. Wala no fo merita la le tu ia yo po fenga e ia o malo lang. Ia longo inga sa malo lang. Ale fo me la se disiel metal ice age. Ya la fo te tonunga a suir tu langa lo langi wo malo. Ia vai. Lo no winga a fenga ngausia le tu po tu a suir ku langa lo langi. Ai por ai ole iko le tu ngang ka ngoi le ku fai. Amen.
He o me temi nei. O tele usi mata upu, tatu tele fieta noai. O na ole tau whau tu whaavai. I le pule lea. Ono le ti Apollo na pule mua I le langi mua. O lea lau whai a tamu ma Eva. O sau fo ti Apollo. E nau e toi au mai le pule. Na whai a le tua a tamu ma Eva. O le makua maka ukia o le pule le nga whai e le tua ia a tamu ma Eva. Na whai e foi. E le tua a tamu ma Eva I tutonu whai upulua. On tatou whai tau wai. Whai mai. Ona. E whai upulea e. Whai upulua no whai mai. Ona fetalai ane leo le atua, I nā tātou whaia ia o le tangata I lo tātou whaatusa. Ia fōlinga ia I tātou, ia pule fo I lātou I o le sami, ma manu felelei, ma manu vai wha, ma le lau ele uma, a toa ma mea fetolofi uma, e fetolofi I le ele. Ona whaia le atua o le tangata I lona whaatusa. O le whaatusa o le atua na ia whaia ai o ia, na whaia e ia o I la ua o le tane, ma le whawhine, Whai upelua valu. Whai mai. Ua whaamanuia foi e le atua ia te I la ua. Ma ua whetala I atu le atua ia te I la ua. Ia whanau ia. Ma ia uluola. Ma ia tumuai le lalo langi. Ia whaato I lalo I ai. Tato whai tau fo le upuna whai mai. Ia whaato I lalo I ai. E oso mari fo I upuna. O le whasilaingalanga. E le e whai tau ai. O le wingo le upu whaato I lalo. E whaato e whaonga aina le upu whaato I lalo pe a whai o laua iai se fili. If there's an enemy, right? E te le whaonga aina se upu whaato I lalo pe a whai ngi o laike lai maa ngai o le fōfuanga nga whai e lea kua. Wha mai whaato I lalo iai. O ai le tala no iai lea tua whaako I lalo. Pe a whai o lai le lei o I a wha mai o mea umana whai lea tua. Wha mai lea tua o sila atu wale lei. O mea umana whai lea tua. Sila atu lea tua o lai le lei. Amen. Sa ulo le tangata, whai lo le tangata. Ai uma e sau wha mai tala lea tua. Wha mai ia whaato I lalo I ai. O ai le la tango le tangata e whaato I lalo. O I o le sami mamangu wai whaama. Tango e mai lunga le whaaperetania. Le lau tango e. I think King James Version will bring more. O te fia au mai le afa King ono the King James Version le for mine. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply. Falongo tala le tua. And replenish. O le wingo le upu po le whaasa mo le upu replenish. Toi whaatumu. O le toi whaatumu. O lona winga. Sa atumu mua. A o la wale ainisi. O la la fo mai le atu ya atama eva. Toi whaatumu le lalo langi. O le tala fo ile le atu na whaia noa. Le teni fo le no mo umale lolo. Saula I o le atu an toi whai le atu ya noa. Toi whaatumu replenish the earth. Toi whaatumu le lalo langi. O lona winga, sa tumu mua. Lenga fufulu mai le akua. Le la foi le tu ya no, tu fa atumu la langi. O le tala foi le na le tu le na faya atamu ma eva. Fai mai be fruitful and multiply and replenish. Lona winga, tu fa atumu. For my replenish the earth and subdue it. O le upu subdue it le tatu tilu foi. O lona winga, o la wa ye la foi le fili o to subdue. Ona foi o le upu whaato I lalo po le subdue te le whaonga aina pe a whai le o ye se fili. Se ilonga lava ye se fili. Whato ama whai ona whaonga le upu subdue pe te whaato I lalo. Ona loa I tangata lau whaasanga tau atu ia te oi. O lona winga, o lena ye le ti Apollo lena ta ua Yesu na tongi mai le langi, lena tātou whai tau, lena tala noa fo Yeremia, ta ua Yeremia na mea na tupu I le varu, tali tonu na au so tuspa ia, o le mea na tupu I le varu fo ipu mua ma le lua, I don't know para temi na tupu ai, and I also believe what they discover, so, I to tonu la ina, o nala ta ua ai, o ina le mea na tupu, so, ila mata upu lea, o le ta ua mai o le sa tupu mua la langi, fuana fai mai le tua, toi fa atumu. Right? No inga na tumu mua. Saula ia foi toi fa atumu. Pe fo o le temi o noa, sa tumu mua toi fa atumu. O le ti Apollo la,
o ia na avea mua sa ile pule. Ina ua fai ele atua le tangata. Wasili atu le malosi o le tangata ile ti Apollo. Mata utia. Wasili atu la le malosi o le tangata. Fai mai lo le atua tangata. Tango e whaato i lalo le ti Apollo sabtiu. Peita iane. Ile malosi o le tangata. Aena faya ina le tangata ile ti Apollo. Right? Ina ua faya ina la ele ti Apollo le tangata. Ona ole malosi la le ti Apollo. Ua sili atu lona malosi. Amen. Wale mafailo se tangata ola. Ona toi whaato ilalo. Ona ole ngata sa malosi mua. Whaavai la ia pena, you know. Tangole le tua faile tangata. Ai sau foi. Wasili aku longa malosi. Amen. Ole tele yo nisi o lo fi nau fo i tonu, you know, mta upuya. Pa ona e nisi o vaenga o te mana oe. Ele o what's the word? E nisi o vaenga o tuspa ia e a fo ino me. O mal temine o la lava fete e na ile au su o tuspa ia. Ai o peo i te va ia manino ale ato tuspa ia. Amen. Ona e fai tau fo ne tuspa ia. I tonu le tusia isa ia. Na ta ua ai tuspa ia o finge no ia Lilieth. You know, on the thing en ngoia Lilieth. For my or thing or fafine mua na fai ele atua. Ye ke no po feo so mai. O ina or kele yo fesile kako. E o ka ke ka ngo fo nga me wa ka ke ngefoi pa le winga na la utala. E pe ata tu fa ta sini so va enga ia. E ka vali tu ole ne tatu mta upule. O tau su enga me ole pule le tatu tan no mai i Jamie. Amen. A ole finga le na fai ele atua tangata. Sili kwa maka ukia. O maka ukia i o afoi. Mein, a tonu e nisi te le atu lato ata mai to tonu o mta upulea i amaro lato. Pa o le pule le tifita noai, ono le pule le na tamu whaia i Yesu e sau toe e vatu. O le ala utato ilo. Ina ua whea ina le tangata. Ia, tangata. Ua avere ki Apollo kako pule. Usor ki Apollo. Ua maka ukia la ki Apollo ke mingi. Ona saula i o ti Apollo. O le la ka ko lo ka ngol ka ka upule fia finei. O ka ko amengol pule. Amen. O le la nta tu tan nor vai asole. O le upule nta tu tatanoa. Ye wala vai ka ko ka ngoi me nga nga me langa. Ki le ka ko mafo ai ka ko ka ngoi me ka upule fia finei. O lona fa vai nai le isi tu. Le na utana no vai asole te nei le isi tu fa vai. Le o alu vali e kulisi ku fa vai. O no le pule le na sa lo mo al ti Apollo. O fai la singa malusi. O le pule la nare la tato yo tu tata no na fia nei. O le upule na fai mai i tala tu spaia. Fai mai wa fa manuia fo i le atua ya te ila ua ma ua fetala ya tu le atua ya te ila ua. Ia fana u ia ma ia ulu ola ma ia tu moile lalo lang ia fa ato i lalo i ai subdued. Ma ia pule i o le sami ma manu felelei a toa ma mea ola uma e feto lofi i le ele. Amen. Sa ave le atua le pule. Pe no fai atu ti Apollo na ile pule mua wale na ta utu spa ia na ilo no fuali sai etena pre-Adamic. A olea la usiri atu no na malos. Fai le atua le tangata fai le atua fa to ilalo. Le ki Apollo ngai laulangi kanga fa ko ilalo ai umo fonga wa pinger ki Apollo kangaka le la wa to lusi o le pule. Wa sili rola le malos yo ti Apollo le na luatu le ti Apollo tu sia Luka aluatu fa so ino Yesu fai mai o malo umanei na tu ina mai ya tau. O inga ko uar ki Apollo malo. Ele ole atua. Ale na ave le atua il tangata e pule il tangata. Pule i or sami mamangu fekolofi ma mea o laulangi e pule il tangata. Ai laku ki Apollo ya Yesu fai mai o malo umanei ua tu ina mai ya tau. O te tu ina atu foi i leo te mana o iai. I fo mai te ono avatua la i o malo. Ele i fai mai Yesu e se. Ele i fai mai Yesu te Apollo. Ele i ake oingi malo. O lai lo Yesu e sao. Sao ki Apollo. Wa umanga malo ki Apollo kangaka. O lala wa fau le tangata. Le malo le afoi. Le pule. Mai le tangata. Wa fau te Apollo. Ai o le tangata. O le tangata na fai e le atu i totono le tusipa ia. Fai mai o le pale a li i o ana ngā ruenga. O le tumutumunga lea. O le ngā ruenga lea atua. O le tangata.
O le matua I te lea la, o le tangata foi, na fai le whaatusa o le atua. E le I whaia se ti Apollo se whaatusa o le atua. O le te lei o le afo, ino le mea. O le afo, o le mea na lani, na whai maritu spa ia. O ai e le tangata wa e manatu ai. O le mea nganga lai, I to tono salamo, o lai ta ua o le angelu nga whaia kala nga, I le ta ua I to tono tu se salamo. I to tono tu se asalamo, o lai wha apea I le angelu, o ai e le tangata wa e manatu ai. Ele malama la le tangata. Ele malama angelu. Pe ai se hawa la inga sau le akua nga whaia langi malau langi. Sau liu ka ngaka. Makwa le malama angelu mena. For my, who is man that you are mindful of him? Wai le tangata wa e manatu iai. E o ya ka ko, wai e ka ko wa mangaku mai le atua. Amen. O le mea na whameitala Yesu ko kere I whiwhiria o whiwhiria o ko. Amen. Thank God na whiwhiri tātou. Whamela I utusia e peru ele I saufisosoani I whānaua a angelu. Au saufisosoani I whānaua a Abrahamo. Amen. Whānau o e whātuatua anga o Abrahamo, whātuatua ia Yesu. Whamela ia. Ele I saura. Ele I sau ina ia sosoani I whānaua a angelu. Saufisosoani I whānaua tangata. Whāngau Abrahamo. Amen. So, o le pule la. I to tonu la o le fo le tato mainga le tato mai nei. Fo mai tala tu spa ia le no tano le aso stofin te nei fo mai ile amatanga mai in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Fo mai ile amatanga sa ia ile upu fo mai o le atua le upu fo mai o ia fo o le a o ia fo o le atua. Fo mai ua liu tino tangata le upu. Ile mata upu I fai upu sfurfa tu sina fo mai ua liu tino tangata le upu. Amen. Wari o ting no ai Yesu. Fo mai na I o le tusilea. Pero fai atu. Na fai e le atua le ti Apollo e malos. Ai ino o le toa sa o le atua na ia. Le na, na tango I le atua whaleanga uma mea uma le whaleanga lau langi ma le atua o te I am not done with it. Sa le atua to e whaile lau langi. O me le tono tu se tani. Fo tono tu se Filipi. Amen. O Yesu la lea. I te tono tu se Filipi lena tātou tanoi fai upu e. Fa mele tala Yesu tu se fitu. Filipi e lua fai upu e fitu. Fa mai. Tala Paulo. Ua wha amaua lalo e ia te ia. Le tanoi a Yesu. Ua winga o ia wha atasi ma le polonga. Ina ua whaia o ia e wha apei o se tangata. Right? Tusa o Yesu. Na whaia o ia e pei o se polonga. So ole atamu tato mua e mai mua le tusi le aroma e tato te le iolo. Amen. Tano mai mua unge fiafi. Amen. Roma lona mata upu e 5 fai upu sfun malua. Fai mai. Ole nei whaapei ono o mai ole anga sala I le lalo langi I le tangata e to atasi. Nang sala atamu. O le oti foi ono o le anga sala. Ono o mai ai lea o le oti I tangata umalava. A wā ua anga sala umalava. Kasiar ka ngaka anga sala. Ai o mai le oki a kako umalava. Whamela ia. A wā sai le lalo langi le anga sala. Ua o iona po le tūlafono. Ai le ta usala ina pe a le ai se tūlafono. Peitai. Peitai na malo le oti talu ya atamu e o ya mose o lava ie na le anga sala e pei o le solitu la fono a atamu o le faatusa o ia o le a maliu mai ai le pei o le anga sala le mea e fua ina mai a wa a fai oti le to atele I le anga sala le to atasi e faasili lava I le to atas e faasili lava I le to atele le alofa tu no le o le atua. Ma le mea e fua ina mai I le alofa tu noa ua I le tangata e toatasi o Yesu ke riso lea. Ai le pei o le toatasi na anga sala le mea e fua ina mai. A wā o I le anga sala e tasi le wha sala. E o ai I le sala. A o e I anga sala e tele le mea e fua ina mai. Ina ia taua mi o tonuina. A wā a fai o le toatasi na malo ai le oti I le anga sala ale to atasi. E sili lava o na malo
Maola ua maua le faulai mai o le alofa tūnoa, a toa ma le mea alofa o le ami o tonu lea, ona o le toatasi o Iesu Keriso, o le nei foi, whaapei ona whaasalaina o tangata umalava i le angasala e tasi. E whaapea foi ona taua ami o tonu ina o tangata umalava i le ami o tonu e tasi. La tau te o lai. Awa whaapei ona avea maanga sala o le toa tele i le ana o tangata e toa tasi. E whaapea foi ona avea maami o tonu o le toa tele i le ana o le toa tasi. Na whaopopo ina foi le tūla fono ina ia whaatele ai le anga sala. Peitai, ua sili lava le alofa tūnoa ino whaatele ina le anga sala. Ole nei, e pei ona malo o le anga sala e o i le oti. E whaapea foi ona malo le alofa tūnoa e le ami o tonu e o i le ola e whaavavau ilo tātou wali o Iesu Keriso. Amen. O le na tātou whaitaua i tasi le tangata na anga sala a tamu rena pa u na whaia ina le ti a tamu ili ti Apollo. Fo mai wo o uma mea kako le anga sala. Kako uma kako feo ki uma le anga sala nga. Sau foi la i o Iesu. Fo mai o le ami o tonu a tangata e to atasi. E tatau ana iai se tangata e to atasi. Se tangata. E sau e ami o tonu. E to e lavea ia umanga lava le lalolangi. Mela na lefa meltala tus pa ia. Nga sala ka ko akasi, anga sala lalolangi, mafio ki ya. Sau lor tangata to atasi. Ko kongi lava le tau na. Ia, le lan sa o Iesu. O Iesu la. Fo mai le tala atu se Filipi na tātou whaitau. O peno whai atu. O ia o le atua. Tono Filipi e lua na le tātou whaitau anei. Fo mai le tala atu spa ia whai upe ono. Fo mai o ia sa winga whaatasi ma le atua. Tutusa ma le atua. E le i manatu ia o se mea whaoa ina ia tusa lava o ia ma le atua. A ua mwha maua lalo e ia te ia. Ua winga o ia whaatasi ma le polonga ina ua whaia o ia e whaapei o se tangata. Sa winga whaatasi ma le atua. Sa tutusa ma le atua. O sa i tonu o lea. O le tolu tasi pa ia le tua tama, le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Ina ua iloa Iesu. O le ti Apollo. Le na pa u. Faila ia le tua le tangata e maalosi le ti Apollo. Ai sau ki Apollo maaloa. Iwa o vakura le maalosi le ki Apollo. Wa le ia la sisi mwhaia ki Apollo. Le na tātou nofo polonga. Maya. Saulo Iesu. O ia o le tua le langi ma le lalulangi. Fa mai la ia. O ia sa winga whaatasi ma le atua. E le i manatu ia o se mea whaoa. Ina ia tusa lava o ia ma le atua. A ua wha maulalo e ia te ia. Ua winga o ia whaatasi ma le polonga. Fa mai la ia. Ina ua whaia o ia e pei whaapei o se tangata. Amen. Ele o Iesu. Ele o ia o se tangata. O sa o ia o le anganga. Ia aua whaia e pei o se tangata. Ua whaino na tino. Ina ia sau e la vea ele tangata no uta ua. Ele ma whai ona sau se angelu e oti mo tangata. Ona ese le angelu ese le tangata. Ele ma whai foi ona pese manu mo le tangata. Ona ese le povi ese le tangata. Ele ma whai foi la ona sau le atua i le anganga. Te lo le atua i le anganga. Ele ma whai foi na sau le atua i le anganga e oti mo le tangata ese a. E ese le anganga ese le tangata. Mea nai te tau e ana liu tino le tangata. Ina ia fu le atua ia faise tino. E sau e asui le tangata. Le na ala ilona sau Iesu fo mai. O ia sau inga whaatasi ma le atua. E le i manatu ia. O se mea whaoa. Ina ua tusa lava o ia ma le atua. A ua wha maua lalo ia te ia. Thank God for Jesus. Fo mai le tala le tusia whaalinga o le tamai maa moe na fasia. A ele i whaia le whaavaya o le lalo langi. For my the Lamb of God, it was slain before the foundation. Tu se ele i whaia le whaavai o le lalolangi, wa i loa Iesu o ia maliu. Wa le vana i loa Iesu. Amen. Whaafetai la i le atua. O lana wa i loa uma i le atua mea uma. Even Jesus, the Bible says he was slain before the foundation. For my na fasia le tamai mamoi, a ele i whaia le whaavai o le lalolangi. Amen. A tātou wone le tātou te whaava ai tu tonu i. O le te le o le atale. Fumai tala tu se Isaia. Fumai na ia i loa le i unga mai le āmatanga. Wa lewa na i loa e le atua le mea tupu le i unga.
Tato uma lava. Ai kako kile yang sala kai au. O leva ngai lo ele ku ka yang sala. Yeah, o leva ngai lo ele tu. He already know that. O le mena na rifo metala tu spaia. Na sau Yesu tu tongi tato wanga sala. O le tua na e te lima luma nai. Kako wanga sala uma ai e te lei faya se anga sala. Wo uma na tu tongi. Wo uma na mali wa Yesu. Wo uma ko kongi uma anga sala nga. Lo ngol mafo foolish. Lo winga okay ana lang sala. No. Ele okay lang sala la tan no tu sia apa tu sia Roma ai sing ka kalong ngamis ki alunga la ola fu ola utala ola fu merita tu spaia fu me uma ko kongi ang sala tu tongi Yesu so o fa fika urila a fu ngol me motato o te motato le lo me o fa Yesu motato ai tono tu sia karatia tu sia Kolosse amen Kolosse lo na mata upelua Kolosse no mata upe lua fa upe sfuma fa. Amen. Fa so na mai. Ina ua solo ia le tusi lima, ne tala noa ia Yesu, le mena fa ia Yesu fa mai. Peno fa ia to le na ma losi le ti apolo mua ko ilalo i lor kangaka. O Yesu lar ka ko fa moe nga sili le ngi kuso na o Yesu tu so le melea. De la tatu tan no ngi. Le ai mase mea o mase mea un fa ia ai. There's no effort. Tu se le ai mas tato. Le ai mas kako menga. Sa fai ko kongon ka upulea. Nothing. Tu son mata upulea. Ol mele na no mertel tu spai au kako ke mika la ngale ngaluenga. Au afu mai au foi kako ke foi lunga la ka foi kako ke ol mele kako kalngoi. Ol mele na fai Yesu i fo mai. Ina ua solo ia le tusi lima, na sala ai i tātou i le tūla fono sa te e mai ai a te i tātou, wa ave se ina ai fo ina i le vai loto ma wha mawina ai i whao i le sa tauro. Ua oma ona tu e se ina e ia o ali i sili ma whai pule, ona wha alia mai lea o i lātou i e i loa uma, ua manu mā lo o ia i a te i lātou i lea lava mea. O le tala no i le tala, o le tala no i le tuspa ia. Fa mai wa umona fa Yesu ma tongi la sala mo tato uma lama. Amen. Wa umona wa ia fa le la fo le tongi ola mo tato. Fa mai ina ua solo ia le tusi lima na sala i tato i le tu la fono. Sa te e mai a te i tato. Wa ave ese ina i fo ina i le vai loto. Ma fa mau ina ai i fao i le sa tauro. Ua uma ona tu ese ina e ia o ali i sili ma fai pule. Ona fa ali mai lea. O i lātou i e loa uma, ua manu mā lo o i e ate i lātou i lea lava mea I le mānai o le a foi. O le vaenga le tā ui tonu fai upu le fumai usolo ia le tusi lima na sala i tātou i le tū la fono sa te e mai i ate i tātou. O le tū la fono, sa wha pēa ona te e mai le i a tātou. Fumai le Roma e vadfa upatasi fumai o le nei ua le aise wha sala o ia keriso. Ele o koe fasalaka ko tu la fono. O tātou sa vali, ngau la toi sa vali le tino, o e sa vali le anganga. Fa mai ele o toi fasalaina na tātou tele ola i lalo tu la fono. Amen. O tātou la, o fasa o loto mai tātou mai le tu la fono, len fa mai na fasanga, na fasala me te tātou, ia po le tu la fono fo ile na te e mai a te tātou. Te loa tutonu le, o tu se Ioane e valu, ta upo e lua, Ioane valu fo upe lua sfutasi. Na e tano tu spa ia ia ile fafine fo ile muli lua le no atu lau vahenga fo ia ko kau ai ma. Ino ua atu e kau ai si finga i ma. Fo mai le il tala lau vahenga ngale ngau kau ai ma fo mai le tu la fo no mo si o se fia me fa pe i fetongi ma. Amen. Ono fo yo lai fa sanga tau mai le tu la fo no i tangata so lia tu la fo no. E sa o la lau vahenga na. Sa ka kau ai il finga i ma. Amen. Te tatu hoina. Wan ya o penka ko i pena ile. Tu se Ioane. Amen. Ioane o lona mata upu e Matema ko Luka Ioane o lona mata upu e valu. Foi upu e lua na fo mai. O le sengi o le tae ao na toi maliwa ne ai Yesu i le malu. Ua o mai fo i le nuu uma ia te ia ono nofo le o ia i lalo. Ma o atu ia te i lato. Ua taita ina mai ele au tusi upu ma le au farasai o le fafine na maua ina o muli lua. Ua tuu ina o ia i lato i totonu. Ua whaapea mai i lato ia te ia lea o a oe. Na maua le nei fafine ina o muli lua. Ua mauti noa lava. Ma kua mau ki ngoa ala le mori anga le o mai i ua iei pinge wha mau.
Fa mai la ia. Ua polo ai mai mose ia te i tātou i le tū la fono ia whetongi i maa o e whaapea. A o oi, pese ase me te whetalai mai ai. Ua la tau whaapea mai e tofo ia te ia. Ina ia maua i la tau se me mōli ai o ia. A ua punou Yesu matusi i lona tamatama i lima, ele. A ua la tau whesiri atu pea lava ia te ia. Ona toi nofo lea o ia i lunga, ma whaapea atu ia te i la tau. O so o tau ele ai sananga sala, ia lua i tongi se maa ia te ia. Famaila ia, ona toi punou lea o ia matusi ele. Ua la tau whaalongo iai, ua i loa o la tau wanga sala i o la tau loto fuatia ifo. Ona taito atasi lea o i la tou malu i fafo, e a fua mai i toia ina, wo o atu i e au pito iti, o tu uana o Yesu lava ma le fafine o lo o tu i totonu, o to e nofo i lunga Yesu o sila fia o le aise tangata wana o le fafine lava, ona fetalai atu lea o ia te ia funae, o i fea ea i la tou e na molia oe, o le faasala mai ea se tasi ia te oe, ua fai mai o ia lea li ie, e lea i lava se tasi ona fetalai atu leo Yesu ia te ia, o te le whaasala fo ia te oe, alu ia oe, aua e te toe angasala. Amen. Tango Yesu, o le angasala ale fafine lea, rei masesi na mawhaino na wha masino ina. Pe o le tu la fono le na whaasanga tau i le fafine, le na watu ia Yesu, e tango Yesu ea, e wha masino, e wha mai Yesu, o te le wha masino fo ia te oe. Ai ngā o Yesu arka ngā kai kaunga kongi nga maawa le isanga nga sala. Amen. O Yesu lana tango ave ese le tū la fono, pe na ave ese le mea le na whale a foi, le na te e mai a te tātou. Pe o lau vahenga ia, o le kūra fongo le ngā vaku si fingere a vaku kau ai ma. Amen. So, i tātou i loa i le te leo le mea na sau Yesu e whai mo i tātou, i to tonu la le tusia mata i o le tango e vatu ia, mau ia pe o na masani e i na tātou whaia. O lewa umana, ona maliu Yesu, tātou i loa, ma ua manu malo Yesu, o toe au mai e la Yesu le. Le pule, le tonu le mata i o e lua valu. Le pule le no fai atu e wana, tatau na sausi tangata e malo, ina ia mawhaina toe au mai le pule fa mai. Ona maliu ana e leo Yesu o fetala i atu i ate i lato, ua whape atu, ua tuuina mai i ate au le pule u malava i le langi, male lalo langi. Amen. Fa mai le tala Yesu, ua umana tuuina i fui ate ia o Yesu la, o le tangata. Amen. Lo wa toe tuu, wa toe ave uma le pule, le sa fao ele ti apolo mai le tangata, o lawa ya Yesu uma. Amen. Fa metala Yesu, fa mai, ona maliwa ne ile o Yesu, fetala ya tu ya te ilato, wa fa pe atu, ua tuu ina mai ya te au, le pule uma. Lava ile langi, male lalo langi, o lawa pule Yesu ile langi, male lalo langi mai, ole nei, ia o tau atu e whainu uma lava ma so o ma papatiso atu ia te ila tau i le suafo le tua tama, ma le suafo tama, ma le atalii, ma le angapa ia o tau o atu ia te ila tau i tusi uma, ia tausi i mea uma, wa o whai atua ia te o tau wha auta foi, o te ia te o tau ia so uma lava, e o lava i le ngata anga o le lalo langi. O lewa umana, ona tango Yesu toe au mai le pule, lawa ia Yesu le pule. Tango lo Yesu au mai le whaatonunga ia tātou. Amen. Tango lo Yesu toe tu mai le whaatonunga i le tangata. O le whaatonunga lewa mai Yesu, tu tusa le le whaatonunga le na mai Yesu, ma le whaatonunga le na ave i le au vahenga le tutonu o le tusia Luka. Tato o le Luka se furu le na tātou whaitau. Le Luka se furu le na o, e toa fitu se furu fole koe foi, fo mai. O toe foi mai le toa fitu tunga furu ma le ori o whaapea mai i le ali. Fa mai le ali ie, o usi usta i mai te moni a te i mātou, ono o lo suafa, fa mai le tala Yesu, o fetala i mātou o ia e te i lātou, no o i loa sātani ua pa u mai i le langi pei o le wila, fa auta o te fo ai a te o tou le pule. E soli ai ngata ma akarava ma le malosi uma o le fili, e le ai lava se mea le anga ai o tou. Amen. Wa umana tango Yesu au mai le pule ia te oi, e te soli ai ngata ma akarava. Amen. O ngata ma akarava, o le types, o shadows and types o le afoi, o mo meo te moni ma le ti apolo.
foi mai la ia le pule lena to ila lo ile tangata le ka ko polonga ila lo ki apolo ma a o le fo matala Yesu fa auta o te foa ia te o tou le pule e soli ai ngata ma akarava ma le malosi uma o le fili le malosi uma o le fili foi mai la ia ai peitai aua tau te oli le nei mea ina ua usi ta ia nganga ia te outou na ole nei tau te oli ai ina ua tu si outou ingoa i le langi amen Hoi ma u kusika ko ngol langi amen tatou talia Yesu wa tusi o tatou ingoa i le langi a ole mele sto mo foi vai atu ia te oi wa tango Yesu au mai le pule ia te oi le pule e soli ai ngata ma akarava amen wa umana tu ina mai na fu tala no ile mata yo matala Yesu o pule uma wa tu ina mai te o le langi malalu langi o te fai atu yo to wo amen hallelujah tonu se mareko amen te mana e fa mautu ya te oe le pule na ya te oe mareko lo mta upu tato fai tau mai lungole tato fai tau mai le feusunono fo mai o le fuma lima o fetala ya tu foi o ia ya te ilato o atu ia o tou i le lalolangi uma ina tala i atu ai le tala le lei i tangata uma lava o le fa atu o tua ma baptiso ina fa ola ina ia a o le fa atu o tua fa sala ina ia e muli atu foi nei fa ilonga ye fa atu o tua e tu tuli e ilato te moni i lo uingoa pe ila vorka la vaengan ko to fitus ful foi le afa mai e tau tala ilato inganga fo e feta ngofi ilato ingata a fai fo ilato te inu se me e oti ai lato te le afa ina ilava e fa e atu foi o lato lima i lungo o e mamai ma fa malolo ina ilato amen o le pule lena tango Yesu le wari a Yesu le wa umana toi tu ina mai a te tatou ia le fa naua le atua o le ala ia te tatou le pule o le fa fi tauli tatou te le oiloa wa umana toi au mai a Yesu le pule a te tatou o le lava la tatou te ola polonga o le lava polonga le tangata i mai polonga i mea le ti apolo lo fai nei le lalolangi nei tatou te feola i nei o le lava kako ke polonga i le ki apolo malo tatou i loa wa uma ona foa i mai e le atua wa uma na au mai e le atua le pule ma le mana po wa mai e le atua le malosi ma le pule le tatou toi pule ai o le e ka le siala wa uma ona au mai e le atua le pule tono tusia Mariko o le tono tusia Efeso amen Efeso lo na mata upu mua o i o fa peona tatou tatano i fo ima fa mai tala Paulo tu se Efeso fo mai ia fa fita ia le atua ta ma o le tatou o Yesu Keriso o le ua fa manuia mai a te i tatou i mea uma lava e manuia ai i la le anganga i mea i le langi ono o Keriso it's one of the things for lele it's or finga ta yo no fi ile tele o mafau tangata o la to ya Keriso who you are in Christ wa uma ona faato i lalo i Yesu ma ua faa manuia Yesu ia te i tātou i mea umalava mai laia faa pei ona ia whiriwhiri mai ia te i tātou ono o ia a o le i faa vaina le lalo langi pero mire lo ta ua ina whiriwhiri tātou e Yesu a ele i whaia le lalo langi fo mai laia ina ia pa ia i tātou ma ia le mata uleanga ina i ona luma i le alofa wana tō fia i tātou wana mua ina ia avea mata mawhai mana ono o Yesu Keriso e tusa ma le pule tū noa o lona fina ngalo ina ia vi ia ailo na lava alofa tū noa ua sili o lea ua anga le leifua mai ai o ia ia te i tātou ono o le ua alofa ngia o ia foi ua tātou maua ai le tongi ola i lona toto o le whaamanga loina o anga sala e tusa male o loa faulai o lona alofa tū noa. Whai upus fulma le lima foi mai, ua au whaalongo i lo o tau whaatuatua i le ali i o Yesu Keriso ma lo o tau alofa i le aupa ia umalava o le mea lea o te le mapuai i le whaafetai ono o tau o tau ua o tau
ia utatalo, ina ia fo ia tu ia te o tau ele atua, o le tātou ali o Yesu Keriso, o le tama e ona le mamalu, le anganga, e ona le poto o ma le whaalinga, ina ia outou I loa le lei o ia whaapupula ina mata outou loto, amen, o le mea tāua lea, whaapula ina mata outou loto, ina ia outou I loa le lei le winga o le whaamoe moe ua I lona vala au mai, ma le winga o le whaula I ngā mea le lei, o ilana to finga, ua sili mo le au pa ia, o le mea lea ele o iloa le toa tele o tangata, o mea o loo ia ke riso. Ma le tua le na whai mele tala le tusi pa ia whai mai, ua whaamanuia mai I tātou I mea uma. O mea uma le nā, tātou tele o iloa po o a mea tātou te anga wa ai. Whamele tala tusi pa ia ua whanau tangata, ono le le ai o se malama lama, whamele tala o Paulo, ia whaapupula ina mata o tau loto, ina ia o tau iloa le winga o le whaamoe moe wa ilona vala au mai, ma le winga o le whaula I ngā mea le lei o ilana to finga, ua sili mo le au pa ia. Amen. Wa iai mea wa uma na whai e le atua mo wa whai Yesu, tātou tele over aia le gaming e, mai tātou tele o iloa. And one of the reason, ona, tātou tele o su e pe tātou tele o fo imero I tonu la fiangu pa ia le atua, ua wha leo ngai na aia pe ua lei fo I le te leo le mea na whai e Yesu mo I tātou. Amen. O le te leo le mea uma na whai e Yesu mo I tātou, e ala I le pule. Lena toe sau ai Yesu ina ia mawhai, ona toe au mai le pule lea. Ina ia toe au mai le pule lea, ma e foi e toi mo e tātou le pule ni ma fai no tātou a foi ona tātou fa to I lalo le ti apolo foi mai la I o tala Yesu o le la o toi au mai le pule tātou e foi e tu se kenese ki ka koe fai tau fai upule kenese mua o le wa umana au mai Yesu le pule toi fai mai la I o kenese le foi mai o fa manuia foi le atua ia te ila ua ma ua fetala ia tu le atua ia te ila ua ia fana ia ma ia uluola ma ia tumo ile lalo lang ia faato I lalo I ai. Amen. Ua uma ona toi malo Yesu le u foi ma ia to wo ma fainu uma lava tu ina tu to le pule e soli ai ngata ma akarava. Foi mai la ia le la toi au mai lo toi au mai le pule le o oela o lau mata fai oi o le faato I lalo I ai. O ai le ki apolo ngai ko kongu ngai kamiso kongo lo ainga faleanga lo ainga faleanga lo fangau faleanga le ki apolo na tango oe faato ilalo. Amen. For my Lord Talantus pa ia, you submit to God, you resist the devil, and he will flee from you. For my faalongo oe ile tua, ona e turi la ia le ti apolo, ona halu la ia le ti apolo. E wha moe la laupule, ile tangata la itu o laupule. Whai o Yesu la itu o laupule. Amen. E wha alongo la ki apole. E wha alongo la ti apolo. Aisea, ono whai o laua malo Yesu I mea uma. Amen. Whai mai tala just pa I o laua manu malo o ye I mea uma. La whai o tu ile tusi lea, ile tusi e peru. Tu se efeso e lua. O lo iei se hata le pito lava I lalo ile. Ile vaenga leo te fita noa. Tu se efeso e lua. Tanga fai tau mai fai upu mua e tau le. Mai. O outou foi lava o e noti ia mio leanga manga sala. No outou sava vali e ana mua. E tusa mane tua le neila lolangi. E tusa mane tai o le au fai pule le vani monimo. O le anganga le o lo o matuanga lue ne I e ua whaalonga ta. Tātou le whamarita tuspa ia. Sa tātou iai umalava I lalo le anganga lea. Whamarita fai upa tolu. O I tātou fo'i nā mio whātasi I tātou umalava ma I lātou ana mua ina ua tātou no nofo I tu ina nau o tātou tino na whaia fo'i I tātou o mea na loto I ai le tino atoa ma le mawhau na whanau mai fo'i tātou o le whanaunga ale toa sā whaapei o isi atoa fo'i. A o lea tua ua iai le whaulai o lea lofa ono olona lava alofa tele na ia alofa mai iai ate I tātou. A ooti lava I tātou ia mio leanga, wana whaola mai ia I tātou whaatasi ma ke riso,
o le alofa tu noa ua whaaola ina ai I tātou. O le whai upu le lima, whai mai o nae whai mai a o oti lava I tātou I a mio leanga. Wana whaaola mai ua uma na whaaola. Tu so ua uma na whaaola le aso lava na itaria Yesu, o le aso nga whaaola I oi. Amen. Whai mai la ia, wana toi whaatutu whaatasi mai foi ma whaano nofo whaatasi I tātou ma ke riso Yesu I mea oi le langi. Whai mai o le wana toi whaatutu, ua uma na whaatutu mai tātou. Amen. Uma na toi whaatutu mai te vaks whakaikainga. Whai mai, wana toi whaatutu whaatasi mai foi ma whaano nofo whaatasi I tātou ma ke riso Yesu I mea oi le langi. Si kam fai kuse aka onga ole mta upulea. E pe e fale a nganga foi upulea. Ai fai nga kai nga fika I kako mafau fau. Fai o Yesu le fatata inga fo lele. Le lau tanga tu le peni tutonu I. Amen. Tuto I le peni. O fea lava le mea ke ko uele api. O lai ei foi ma le peni. Right? Tu so e tasi ale mea o le mea ele api o lai fo le peni. O le mea o lai ei Yesu. O la fo ei oi. Fai la o le winga na le fai upulea. Fai o lai ei le langi Yesu. Lai fai mele tele tuspa ia. Wana toi whaatutu whaatasi mai foi ma whaano nofo whaatasi I tātou. Ma ke riso Yesu I mea oi le langi. Ina ia whaalia I tūpulanga tali le sili sili ese. O le whaulai o lona alofa tū noa I le anga le lei mai a ke riso. Anga lei mai a te I tātou ia ke riso Yesu. A wā o le alofa tū noa. Ua whaola ina ai I tātou. Ai outou I le whaatuatua. E le mai a te outou fo I lea. A o le mea ua foa ina mai e le atua. E le ona o ngā luenga I nene I mita se tasi. A wā o lana lava ngā luenga I tātou. Na whaia I tātou ia ke riso Yesu. Ina ia whaia ngā luenga le lei. Na saunia na mua e le atua. Ina ia tātou sāva vali ai. Amen. So, o le mea o lai ai ke riso. O lai fo e ai tātou. O le tele o te mia pēno o tā ua. O le tātou whaafi tāuri. Tātou tele o ilopo o ai tātou who we are in Christ. Amen. Tātou tele o manino po o ai tātou. Refa mai e tātou no nofo whaatasi ma ke riso. I to tonu lalo ma taha upure I tua I fo. I lalo le pito I lalo. Te mana o e ta ua to lewa I lalo le e kalesia. Fa mai fai upue e afo. Fai upue sfuru iwa whasolo alfo mai. Ma le wingo le sisiri ese lava o lona mana, ua ia te tātou o e whaatua tua e tusa mare ngā rue ngā lona mana tele lava, na ia matuanga lue ai I a ke riso, ina ua whaatu ina mai o ia na ie ua oti, ma whaanofo ia te ia I lona I tūtau matau I mea o I le langi. E sili lava ia li I sili uma lava ma whai pule, ma e ua malolosi ma li I mai ngoa uma lava e tā ua, e le ngata I leo langa nei, ai o fo I le atali. Ua ia tu fo I mea uma lava I lalo o na vai. Ma tu uina atu o ia e fai maulu o mea uma lava o le e kalesia. O lona tino lea. O le tumu o le na te whaatumuina mea uma lava I mea uma. Amen. A tātou whai tau I le tusi lea. O nai tā ua mai. Fo mai ua tango tu uma lava le pule I lalo o ona vai. Fo mai, wia tu fo I mea uma lava I lalo o na vai. Ma tu uina atu o ia fai maulu. O mea uma lava more e kalesia. O lona tino lea. E le aise uru e fai ni o na vai. Amen. O le tau fai atu le ata foi lele. O Yesu, e tasi a Yesu ma le e kalesia. O le mea o lai a Yesu, o la foi e le e kalesia. A fai o lai e le langi Yesu, o la foi lai e mani e kalesia. O no Yesu o le ulu, o le e kalesia o le tino. A o le pule lai, a o mea uma lai lalo o na vai. O Yesu o le ulu, o le e kalesia o le tino. A o le pule o mea uma lai lalo o na vai. O le pule la, o lai lalo vai o le e kalesia. Amen. Wa umona tu uina ai e le atua le pule lalo vai o le e kalesia. Lalo o tātou vai. Fo mai tātou te soli e ngata ma akarava. O le, wala tātou toi o la fo ile o langa toi lalo. Ona o oe mau. O lo tūlanga. Mua korinito. Amen. Pio kele kako scripture ninge fia. Mua korinito sfulma lua. Foi upo sfulma lua na elu. Foi mai.
Awa pei o le tino ua tasi ia mo na i tu tino e tele, a o i tu tino uma, e ui ina tele, o le tino e tasi lava ia, e whaapea lava ke riso, o oe maau o le i tu tino, fai mai la ia, awa foi o le anganga e toa tasi, na papati so ina ai i tātou uma i le tino e tasi, po o le iutaia, po o le eleni, po o le polonga, po o le saoloto, ma ua whaainu mia i tātou uma i le anganga i toa tasi. Tango le anganga pa ia, papatiso oe i to tonu o le tino ke riso. Talia e o Yesu, ai tango le tu o le anganga pa ia tu oe i to tonu o le tino, o ke le lopo ngā fio le kingo o ke riso na te iai, ai o oe o le tino. Foi mai la ia, o Yesu o le ulu, o le ekalesia o le tino, a o le pule lai lalo vai o le tino. Amen. O le ata le nā nae vali me le tuspa ia. Foi mai la ia, o le pule la, o laua i le tino ke riso. Laua ia te oe ia te, foi mai la ia, ia o tau o, tu ina te tau le pule ma le mana, e soli ai ngata ma akarava, e le soli ai ni tangata, ia e iloa la lau tau ana e tau, le tātou te tau wha le anganga. Amen. Hallelujah. So, so, ia o le tātou vahenga la nā, le tau whale o le tātou whaavai le nā, pe o le kako whaavai ngā e tau whaamautua, ia kako operator lo la, ia le aso tofi, e pe ina tau vali to le tātou whaavai le ina i mawhai ona whaamautu, sa kau ke lea se keiming kau whau kako whaavai, ona le mawhai ona whau whaavai, ia le mwhai fuilanga whau kako o nga i le luma, na ima ngā so longa i luma, ai ao ona le leilo na whaavai ina ia mawhai ona tātou, va ai umamai i tū, i ona whai ngō fia i lo la i nisi la vaenga la kako koe kalango ai, pe tala le tātou mata upu, ai o vaenga na, e a ona e loa, o laua uma ona whao mai le pule. O laua, i le i whao mai le pule, o laua uma ona toi au mai le pule i le ekalesia, tātou la, tātou operator le pule na. Amen. So, o le vaenga la na o le tātou whaavai, o le tātou mata upu, e toi toa le tātou whaavai pe ona vali le astofi, o le vai aso le nte nei. Amen. Le tuan mātou ta maa whaaftai le mātou mta upu nei fiafi, whaapeona ta mwhai e whaamautu, le whaavai ta maa, o le pule wa umona e au maia e toi whaamalamalama i mawhai loa fo inisio vaenga i tu ese, ina i mawhai ona malamalama si o mātou atunu, mau mātou malamalama ta maa, i le meana e whaia mo i mātou ai maise Yesu ke riso, le pule wa umona e toi au maia, ina i mawhai ona mātou ngā lulu e ai o mātou soli i ngata maa karava, awani o mātou moa i le ola polonga, ai a moa i mātou le ola saoloto i a te oe tamā, whaamanuia tamā i lau whanau, o te ilo tamā i le nea fiafi wa umona e whaamtalaina, ma o whaamamlama ina foi o mātou tangata, i o mātou i loa mea lilo lau a fionga tamā, whaafoi le viinga i a te oe o na suafa o Yesu ke riso, ua ole ma wala au atuaine. Amene ma amene. Ia, vi ia le tua sa moa, o le tātou vahenga le nā o le, te loa o le mainga muli le o le tātou whaavai sa whaapeo na tau whau i le nei fo ia fiafi e tau mwhaile e wheso soani mea te tātou i le tātou malamalama anga i le anga inga ilumo o le tātou pulokalame i o te loa o le awha ingo fia lava nisi o vaenga o le a tātou tanoa ai i a wā leo mauturo si la fia o te loa ua tā ua so o fo i nisi o vaenga nei i le tele o a onga pēno o tā ua ai meise ai fia mamalama o umano o tanoa na tā upu le te mua lava ia ai o leo o toi au mai a ono o vaenga o mai o le whaavai o le tātou anga inga ia tu ilumo o le tātou mata upu le nei whamanuia le tu ea te o tau sa moa whaaftai foi pe a whaiwa e a whea nei a whiawhi le tātou proklame tātou whailoha i le aso tofi i le asau nei i le toi so ino le tātou proklame o le a tātou se e se lo mar whaavai ia e tātou wolo e whau le tātou whale ia e ala fo i le whiongpa i a le tua Amen. Whamanuia le toi a te o tau Kevin Ruiva le nei o te alofa tele mo o tau tātou toi whailoha i le aso tofi te minei wha soifua ia.